Lle mae'r tag? Tag. Ti eisiau gofyn iddo fi? Am Dani! Hey, da iawn. Yes! Right, hello pawb, what is happening? Shwt mae pethau? Croeso nôl i PopT. Fi yma yng ngas newydd a fi di ddod i Flawless Combat Club i ddysgu sut i wrestlo. Wrestlo go iawn fel maen nhw'n neud yn WWE. Fi ar fi'n mynd mewn i gwrdd â ddau arbenigwr yn y maes a fi methu aros. Ond cyn hynny, cofiwch chi Tanysgrifio i PopT, ro thumbs up ar y fideo yma a gwasgu'r gloch am y notification. Ding dog. Right. Right guys, fi yma gyda Dani Jones, wrestler proffesiynol a Steffan Andreas, cyhoeddiwr a wrestler o fryd. Fi methu aros i gweld y ddau o chi yn action achos mewn cwbl o dyddiau, hanner arall y fideo yma, ni'n mynd i Echoes yn the Valley. Fi methu aros i mynd mewn i'r ring yna i ddysgu cwbl o pethau. Right, Steff, ni yn nghanol y ring lle bys i ti yn sioe. Dyda deitha fi, os fysa chdi yn cael gornes cynta heddiw, sut sa chdi eisiau ddo fi gyhoeddi chdi? Wel, sa eisiau codi ofn ar y ti, ond nhw arfer garw fi o Mae Jeddy Pinnum. Jeddy Pinnum. Neu Jeddy 1, 2, 3, ding ding ding. Jeddy 1, 2, 3, ding ding ding. Boneddigion a boneddigesa yn gwneud i ffordd lawr yr asgell o Glenedd Jeddy Pinnum! Goosebumps. Ie, hwnna'n iawn. Goosebumps. Ti'n meddwl, allu fi cael go? Yn neud e? A we? Okay. Boneddigion a boneddigesa! Rowch Croeso yn neud i ffordd lawr i'r ring, yn rhedeg lawr yr asgell, Jeddy! Wow! Come on! Sydd hwnna, oce? I ddysgu ti'n mynd bach o fe. Cadi ni, redig yr affau. Oce, Nawr cofiwch, fi'n cael fy hyfforddi fan hyn gan ddau wrestlwr proffesiynol, felly peidiwch trio'r symudiadau yma adre. Ow! What a brifo! Rolls? Ham rolls? Not quite. No. Shoulder roll. Stop y chwerthin ar y fi, di camera. Bumps. Bumps. Yeah. Oh gosh. Hey! Oh, ow. Ti'n fresh di? Barod i fynd, boi, barod i fynd. Nid fel fi. Lock up, gyda Steve. What? Oh, okay. Oh, right. Oh, fel yna, eh? Dig it in. Lle mae'r tag? Okay, nesa, fi'n mynd ddysgu sut i wneud leapfrog. Allwch chi ddangos i ni gyntaf, please? Great. Fi'n credu fi'n gallu neud hwnna. Fi wedi neud y darn arall. Am Dani! Hey, da iawn. Yes! Okay. Woo! Fi'n really joio hwn, actually. So that, good? Yeah, good. Okay, fi newydd cael fy ngwers gan Dani a Steff. Fi nawr yn mynd i cael ornes, match go iawn! Yn erbyn Steffan Andreas. Jeddy, 1, 2, 3, ding ding ding, yn erbyn! Steffan Andreas! Ti'n barod? Fi'n barod. Ti'n barod? Fi'n barod. 1, 2, 3, ding ding ding! That's a great thing. That's a good news, boy. Ti'n mynd?
mynd adre. Yes! Mae'r wrestlers go iawn di neud i Jenny boy! Woo! Yeah! And Lucas, pal.